Bu adam ve kadın sevimli dostumuz Pascal'a yeni bir şey öğretme çabasında. Amaçları bir yere bir şey döküldüğünde yapması gereken neyse onu alıştırmak. Kadın bardaktaki suyu devirip adama yapması gerekeni gösteriyor. Ardından ödül olarak karşılığını verdiğini Pascal'a gösterip aslında ona da bunu aşılamak ve alıştırmak. Kadın bunu adamla birkaç kez yaptıktan sonra bu sefer Pascal'a komutu verip bez alıp silmesini istiyor. Sevimli dostumuz pek anlamış gibi görünmese de bezi alıp yere atıyor. Size de bir dahaki sefere silmeyi başarır mı?